Sadag. Napalabas, naamuan ni Doña Caridad tinapasamak kada Albert ken Laika. Gapu, tanailawan ni Dan, idinakita na ti balasang, idinapanday to'y iti mansyon, ti pamilya Natividad. Kinasarita nga rod ti Doña ti anak na, ngem inlawlawag met ni Albert ti amin. Iti sabali abangir, napunas ti panagdanag ni Don Amado, idi inawagan daytoy ni Don Fausto, ket kinuna nga awan parikot iti anak na. Kabayatan na, napanmanan ni Misty iti balay da Albert. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Naimbag nga orasyo, ma'am. Nang yagak iti mainom. Oh, idi sumlang kita. Uwan, ma'am. No, dapay masapol yo. Paaya ba No. Saan ka pa'y apumano? Agyan ka pa'y laang dito'y. Ha? Dito'y ka pa'y. Tada na patag nga ibagakan ka. Ma'am? Amom? Damo pa'y laang anak kita ka. Ket nadlaw kon asubirbiyada ka. Ha? Agasam! Babaunan ka laang. Ngem ko namlan asino kang agsasaokin ni Albert. Agkid-kidawa kiti dispensa, ma'am. Damo lamin ngal daw ko idi. Diyak amo nga amok gayam ni Sir Albert. Di mo amo? Ha? Nagmanal kamatan? Simra ka dito'y? Adi mo amo no asino ti amom? Nang kangarod Ma'am, no awanan ti masapol yo kanyak. Panawan kayo pa'y. Unay, ti panagsasauday diya babae. Saan amalamlamot ti aso? Brad, itay palang agri-ring ti cellphone mo. Di mo ka disong batan? Di mamati umawawag, Brad. Sigurado, paawidon nakmanin. Brad? Diyak pa kahit agawid. Aday tamanan. Sigurado asan mo't lang agsardeng. Aging ga di mo song batan. Iso asong bata mon. Tamangan kit di mo't no napatag ti bagana. Ala, saan ka langan nga agpakpakita kad kwa na? Syaklatan ti mga sikaso iti anyaman na kasapulan na. Agyaman na, nana si Mang. Talaga ngamin akasta no daduma balasang ko. At dadagitay saan da akayat akapulapol. Kasta akmat lang ididamo. Hanggang idinagbaybayagan, imbilang dakon asaan asabsabali da senyora. Nang runa kat dito yak matan abim makat. Kasla isuda matan ati pamilyak. Nana. Iso nalaeng tatalagang nga adda dagiti gundaway asaan da atratwen anasaya at dagiti babaunen. Ngem no mairuam kan, kasla awanen anyaman na dayta. Nawagam ka din di anak mo. Di na nga rod sungsong batan ti awag ko. Aniya. Natangken na talaga ti ulo ni Albert. Danda nila nga rudan pa nagsisarag. Di na pa'y mat-ited tinabat-bating altaw na kinimisti. Amado. Jack malapdan ti bagik. Agpung tutak no kastoy lang, Caridad. Anya ka kadi. Di ka man. Amangan no. Adadim tengalukan. Amangan no ni Albert daytan. No kasta, panyero, adda nga rod dita ti anak ko? Uwan, kumpadre. Madama ti panagsarita da ita kini Albert. Good. Nasaya at launay no kasta. Amumatan. Diyak kayat asan amay kaskaso ni Misty.
Iso lang tinabat-bati kanya, Panyero. Ti amin ko. Amumot siguro daytan. Wan Panyero, gadi kag danag. Saan naman ano dito iti anak mo? Agyamanak, Panyero. Amok matkit di atari patuan nyo anaimbag dita ni Misty. Husto ka di. Of course, Panyero. Saan minto abaybayan? Bueno, kasapay nga rod, Panyero. Bye! At damot pa nagduaduak ititulagan mi kani kumpadre Amado. Madlaw kong umin na sa bali ti ugali ni Albert. Ngam nalpasan ti saritaan. Ket rumbeng la amatungpal no anyaman titulagan. Amom, Albert. Nagdakkel man tinagbaliwam. Anya ti kayat mo asawan? Kas lang amin liklik-likan nak. Anya? Saan mo niya ti kas na, Misty? No talaga asan? Apay nga rod, adi ka matagtagari no adda. Nagkuyog na. Kas lagdardaras ka. Kasla kayat mo aguyudan ti oras. Diret saan nakman, Albert? Di ka din kayat akasinningan, akas itisigod sakbay anapanak ejay abroad? Misty, saan niya ti kas na? Ado lang ti pakakumikuma? Oh, come on, Albert. Saan ka pailaang mat akas kada papakentito Amado ng nagnegosyo? Awan pa'y responsibilidad mo iti negosyo ti pamilyayo. Kasano ako nam, ama kumikom ka? Pangasi, Misty. Maawatan na kumamat. Day talang tikid-kid dawag kan ka. Kas makitak. Sa bali man ang tidjar ni Albert ang makisarsarita kini Misty. Kas lakit din kayat na napumanaw ni Misty. Sana mabalinda ito eh. Ang mga nuagi pulong ni Misty kini Fausto. Nakababain. Naska na siputa ka na yung bagti pa nagsarsarita da. Tano ka sa pulan abumanlaetak. Tapno saan laang amabainan ni Misty. Aramidek. Jak itulok anilaang Albert timang dadaal itinapintas alinnangan ti pamilya Natividad kan pamilya Fontanilla. Apaya si ka ti makakaadda ang mga asikaso, iti kasapulan da Albert. Simang, ayan nilay ka? Ada ipapaaramid ko kenkwana, senyora. Nalaglagan at trabaho ti mga sikaso kada senyorito Albert ken Ma'am Misty. Iso akin unak, asyaklangan ti makaamu kadakwada. Sigurado ka? Wen, senyora. Di nakpagdanagan. Kabailak nga asikaswen da senyorito. Ala, sika nga ro ti makaam mo. Ngamni, iti kanito amalpas nilay ka ti anyaman nga ar-aramidan na. Ibagam ta ison ti mga sikaso kada Albert. Apay nga gawid kan, iha. Di ka pa lamang rabi dito'y balay. Kakaiso na nga dakan dito'y. Saanan, Tito Amado? Kaasimat ni Papa. Awan ka lang na ijibalay. Nairwaman day jay. Iso adi mon pakadanagan. Wano saan, awagak langan tao may matan dito'y. Thank you lang angan, Tito. Ngam sana balin. Ijayak lang angan balay. Sigurado ka, iha? Of course, Tito Amado. I'm sure. Ala, adakan ka na ita. Okay, Tito. I have to go. Mabit lang. Ibaga kini Albert. No, Tito. Saanan? Napanog ni Albert. Iso adi yun taktakan. Nagalas ti inaramid jay anak mo, Caridad. Nagalas. Apay ang makaungot ka? Kat sinangaili namat ni Misty? Sinangaili? Kas jay kaditi panang sangaili iti maysa nga espesyal a tao? Amado. Dayta tinakababay ni tikas jaya na pasamak, Caridad. Di mo ka di maamiris dayta.
Saan mo't ang nagreklamo ni Misty? Saan ka di? Unay kameten, Karidad. Agin bubulsek ka kadi? Wenno, naakaran kameten iti kinamaag ti anak mo. Anya. Pasensya kan, Karidad. Jakmeten napupuutan, tinaisawang ko. Sinangok labit. Kalpasan na. Imbaga ka na banugan. Kahit anya ti ko na ni Papa. Diyak mo, Dan. Saan ko pa yan nakasarita? Albert, Amok na apaya ka na yun dito yung deja babae. Sigurado nga da pa malubos ni Papa. Ngamjak itolok. adakin ka dayta, Brad. Saan ka malapdan? Ngam kita am lang, Brad. Ang mga not-addan nga agsakit tinakam ni Papam. Awan ti bibiyang ko. Naimbaglagit din. Tadan ton sa rek inton Lunes. Adan ton rason kong agkadkad. No bilang pilitan nak ni Papa, amang kuyog iti dayjay a babae. Iha, okay ka kadilang. Of course, Papa. I'm always okay. Kaslasan mat. Come on, Papa. Padyan na ko ma. I'm okay. Amom iha. Kasla kayat kun nga ibabawi ti anyaman ang nagtulagan mi ken ni Panyero Amado. Para kada kayo nga anak mi. Anya atulagan, Papa. Diyak kayat tagilimot ken ka iha. Ubing kayo pa lang. Nagtulag kami ken ni Amado. Ada kayo ken ni Albert Tirumbeng a para iti tunggal maysa. Anya? Nagtatiag paiso, iha. Iso na lang, tamakita kat kasla da parigot. Iso nga'y bagaksan ka ni Amado, tasalangan ang matuloy ti saritaan mi di. Apay ngay asaan, Papa? Apay, diyo kayat ni Albert? Saan nga'y ti dayta? No di kat timadmadlaw ko, akasla si kalaang ti interesado ka ni Albert. Kayat ko lang ipalagipkan ka, Papa. Idi pa'y laang. Espesyal kanya ko ni Albert. Iso please. Saan nyo nga ibabawi ti saritaan nyo kini Tito Amado? Kan may saan apod no ang nagbaliw kanya ni Albert? Iso pa'y laang ti Albert akasingad ko idi. Nunaskan akalubak ni Albert ken ni Papa. Aramidak. Itikas na, di na ibabawi ti anyaman ang nagsaritaan da idikin ni Tito Amado. No addagayam kasjay asaritaan da. Nalaklak ang arod ngagbaligi Taoray anya pa'y ti aramidak. Sigurado nga umayon kanya da Tito Amado. Namjak pa'y ipakpakat dayta. Jakmat kayat ang maibabain ti ama? Amok, playing hard to get lang ni Albay. Nga madlaw ko kankwana. Kayat nakman. Imposible ang mapagkadkadan na tikas kanya. Di na amo no anya ti mapukaw na. Nasyakit din ti pagkadkadan na. Kan saan asyak tay klase ti tao? Analak ka asumuko. Nakarkaro pa'y ket di amakaritak. Gapo iti kasjay nga aramitan ni Albert. Umuna nga aldaw ti klase ita. Uy, kumusta? Apay nga tangawan pa ilang ni Albert. Rombang ko mga addan dito eh. Ta iso mo tinyawag na kanyak idirabi. Hi, Dan. Ha? Oh!
Hi, Misty. Kumusta ka? I'm okay. Si Kangay. Okay, mat. Nasapa ka ah. Adda nga min klase iti first period. By the way, tunggal break time, adda ak lang iti kantin. Kitain nak ijay, okay? Sige. When, Misty? Okay, I'll go ahead. See ya! Sige, Misty. Bye. Una yan. Jack laim pagarop ang malagip nakpay day jay atisay. Mayat ah. Nukas kasano. Ati wag mo't itatigayom ko. Malmalday ka manen, Laika. Adda ka di parikot? Awan, nana. Makarik na aklaang iti apal. Ah? Apal? Sino nga iti apalam? Ni Sir Albert. Anya? Apay mo't nga apalam ni Albert. Gaputabak nang kasta ka di? Ay, sana dayta. Apalak ta na panon iti universidad. Damong aldaw di klase ita. Saan ka di? Maawata kon. Magagaran kamutan nga agadal. Kaslakastan, nana. Sana bale. Tako namot nga agurnong ka. Basta agaggagat kalakit di. Patyak nga inton sumaruno atawan. Makastrek kan tumatan. Apay akit kita naklatan panyero. Ada ka di parikot. Panyero, Apay. Ada ka di parikot. amumet nga ramidag ti amin, Panyero. Tapno sa anak ang madadaal iti karigkan ka. Anyat kayat mo asawan. Pampanunutak ngamin titulagan ta, Panyero. Ti may papan kadagiti anak ta. Oh. Anya ti may papan iti dayta. Amgak ngamin nga mga no jak mapasurot ti anak ko. Amumet ti kinatangkan ti ulo na. Apay nga, gisam ka, Panyero. Saan narabak ti bagbagak? Di na ko makatawaan. Kumpadre. Santa pagparikutan ti may papan kadakwada. Bayan tayo da may papan iti dayta abanag. Panyero? Ti asikasunta ket dagiti negosyo ta. Italek ta kadakwada ti may papan iti dayta. Amom dan. Ito lang na makita kakasta. Patyin nak ngamin, Brad. Ay na. Nakapinpintas ko naklangaro din. Sigurado. Atiwan kamot itan. Tikat masaya at. Iso na lang ta. Ang mga no kumaro ti kinasiglat mo, no makita mo. Dan, kinonakmutan din ka. Nalpasa ko niti kakastabanag. Tiyakon kaya. Oh, mamati. Mabalin ka di dan. Sabdangan ta kumanday ta saritaan. Ang mga no kompormento manan ti pagturturungan na. Ang mga no makaisawang kanto manan iti makapasair iti rikna. Ha? Mabalin ka di. Sige. Pasensya kan, Brad. Amumod nga italaan nga da babae a dinayaw ko. Sakit mariknak akayat nak ang makasiningid. Hi, Dan. Hi, Misty. Albert, iso ti bagbagakin ka. Ni Misty. Anyan? Pati ka di tigayim ko kat aramatam, Misty. Anya ti mapasamak iti panagkita da Misty ken Albert iti universidad. Gagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Sadag. Napalabas, iti panagsarita da Misty ken Laika.
Agkakasakit asa utilinak-am tinawd udi manipod kani Misty. Ngem nagtalinaed akalmado daytoy ket inaklon na ti amin. Kalpasan na, inyebkas na kani simang ti sakit tinakam na. Iti sabali a bangir, kinasarita ni amado ni Don Fausto, ket kinuna nang agparparikot daytoy maipapan iti tulagan da. Ngem kinuna ni Don Fausto, asan arumbeng apagparikutan da ti maipapan kadagiti anak da. Kabayatan na, nang rugi meten ti klase da Albert. Itagagayam, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Mabalin ka didan. Sabdangan tanday ta saritaan. Ang mga no kompormento manan ti pagturturungan na. Ang mga no makaisawang kanto manan iti makapasayar iti rik na. Ha? Mabalin ka di. Sige. Pasensya kan, Brad. Among ngay talaang at babae at dinayo ko. Kat marit nakakayat na kamakasindingad. Hi, Don. Ha? Hi, Misty. Albert, iso ti bagbagakin ka. Ni Misty. Anyan. Pati ka di tigayim ko kat aramatem, Misty. Anya ka di tibagbagam, Albert. Agam mo kayo. Dan. Iso ni Misty. Ti bagbagakon ka kaubingan. Ti anak ti kasing da nagayim ni Papa. Anya? Diya ka mo nga gamam mo kayo gayam kinidan. Nasda awak nga rod itay sumrakak dito'y kantin. Tanakita kayo nga kadwa. By the way, anya jay ko nam itay nga aramatak tigayem mo, Albert? Awan. Sige. Tadapay classic. Albert, urayan na ka. Bye, Misty. Bye! Albert, urayan na. Iloko nga, Albert. Di man laimisam Apolos. Kaslakit din ipadlaw na kinidan at di nakpagtatakunan. Ngam para makita. Kukwak tumat lang. Ti maudi apaggaak. Simang, ayan ni Laika. Adda ijay laundry room, senyora. Sinukatan na ngamin amin a kortina to'y mansyon. Ilablabanan. Kasta ka di. Apay ka di, senyora. Adda pang ibaunan nyo kan kuana? Isula ko man ti baunak amang itulod iti ibayad ko kani Mrs. Ferrer. Senyora. Masadutak ngamin na rumwar. Sige, senyora. Mabiit laang taayabak ni Laika. Si kamit, Albert. Di mo mit imbaga kanyak. Ani mistigayam ti bagbagam kanyak nga anak tigayem ni Papang. Jack mo tamong nagamam mo kayo, Dan. Aksidente ti panagamam mo mi, Brad. Idi kalkalpas ko nga nagbayad iti tuition ko. Idi nga pinabuludan nak. Nadongpar ko ni Misty. Iso nagamam mo kami. Anya? Kasta terog iti panagamam mo mi. Diyak nga rod impagarop malagip nakpay. Nasingpet magayam ni Misty. Dan. Nakapimpintas pa'y. Tisay ko naman. Napintas no napintas. Oh, yun yan eh. Awanan. Nga madaugali na Jack magustuhan sipot pa hindi. Ha? Anya day ta? Tiki na suplada na. Sagat naglaying amang pabain iti tao. Suplada? Nalaing amang pabain? Ala, saan mo't Nakasingsingpet topay kanyak. Dan. No nasingpet kan ka ni Misty. Gusto nga rutin bagak kan kuha na itay. Sigurado. Plano na kang aramaten. Dayta ti address apang itulodam iti kwarta, Laika. Uwan, senyora. Ammom dayta alukar? Uwan, senyora. Nalakalaang asapulan daytoy. Medyo daklagatad dayta igam mo a kwarta.
Di kagbalin ako nang naawatam. Wan, senyora. Alan, mapankan tapno makagtengkan adagos iji balay da Mrs. Ferrer. Yawag kun kan kuana, ti ipapan mo ijay. Aging kakadita, pampanunutan pa lang tinaibagam kanyak, amado. Panyero, Imbagak maten sana ya. Santa pagparikutan ti maipapan kadagiti anak ta. Baybayam ida. ngam mabayinak kan, nujak mapasurot janak ko. Panyero, Ngam kas na ikarikon. Aramidag ti amin. Ipasiguradok ang mapaanugot ko ni Albert. Matuloy ti saritaan ta. ammo mamado. Dahil tati kayat ko kan kakit. Dahil tati pagbilibakan ka. Saan ka nalaka asumuko? Never say die. Rumbang lang, san ka di? Sabagay, husto ka, Panyero. Anak ko lang ni Albert. Iso ti rumbang asumurot kanya. San kat asyak tagtungtungpal kan kuana. Awaning klase ni Albert ita, aging gano malam. Ngam siya, adapay may sa subject ko. Teresa! Dan! Ah. Dan! Ni Misty. Adapay klasem? Adapay may sa, Misty. Maodin na classic para itangal daw. Uray siya, may salaangan. Kita akman ti class card mo? Adto yo. Agpada tayo iti klase. Agka-klase ta. Ha? Ni, wan nga agpaiso, Misty. Apag iso, agkuyog tan asumra. Dahito yun ti address ang nakasurat dito'y papel. Ngayon tad kanyak ni senyora. Nagdakkel matlaang apalay daytoy. Nagpintas. Baknang matlaang ti akin kukwa. Pasig ababak ng tigagayam dagiti amok. Agbasa rakit din. Tapno malpasan tigagarak ditoy. Nas ka na makasubli ak matlangi di mansyon. Tapno matulungak ni Nana si Mang. Marigatan lakit ti DJ amang ilaba kadagiti inakukus mi a kurtina. Mabainak lo makigiddan kin ka, Misty. Ngam napilit ka mat. Awan anyaman na, Dan. Kan may sa, agayam tamat dan. Saan ka di? Wen asino ngay mo ti agkadkad a makigayam iti kaskin ka. Pakaidayawak ti agbalin agayam mo, Misty. Amom, Dan. Makapayat ka man. Naragsak ka akakuykuyog. Talaga? Naragsak ka no kakuykuyog nak? Wan, saan ka ngamin aboring akadwa? Saan ka akas kadagiti daduma? Nakaul-uli magdala nga rudan. Awan pa'y sense of humor da. No siyak, Misty. Sigurado nga agsakit ti tiyan mo, nga agkat-katawa. Kasta ati kayat ko? Oray mo't ni Albert nalay nga agpakatawa day jay. Wan, amok dayta. Iso nga rod anasingad kami kini Albert. Isumot lagayam. Agdardaras ka kadi? Awisan ka kumapay. Ha? Ay na, nakababain mo't, Misty. Awan anyaman na. Ay na, kayat ko man, ngamsaan ang mabalin. Nasken nga ginanaak, tada trabahok no rabi. Ha? Working student ka? Kasapulan, Misty. Tapno makaadalak. Siya kung ti mga sikaso kadagitoy. Tawan pa'y matlaang nilay ka. Ay, sapay la kumata saan anayaw awan. Si Mang. Senyora, apay ka di. Adda nilay ka? Awan pa'y nga rod, senyora. Ne, apay ngay ang nagbayag nga agsubli. Kat itay pa'y matlaang nga inyawag ni Mrs. Ferrer. Anaawat nanti impatulod ko. Kasta ka di, senyora. Amangan mo't no agsublin ditoy.
Amangan mat no nagbalog pa'y dayjay. Ha? Kasta nga min ti arami dagiti daddo maababaunan kat. Dumay baundan, gundawayan damutan ti aglakwat siya. Oh, kasanon, kumpadre. Agawid akon. Agawid akmeten, kumpadre. Talaga ka diyan di mo kaya ti sumurot iti balay? Di mo kaya ti tumagay iti uray basit lang? Baliwan tanto, kumpadre. At nga min napatag nga ramidak. Amang ano trabaho man ang ti asikaswam. Agi na nakakumamat, kumpadre. Sa nabali ta adu ti investor iti negosyo ta. Sa natrabaho da ito, personal. Anya? Di mo't inkarikan ka nga si kaswak ti may papankin ni Albert. Dahita ti kayat ko nga ramidan ita, kumpadre. Amang ano aga pa kayo manan nga agama, kumpadre. Saan mo't siguro? Kasarita kiti nasayaat. Ngam no natangken lata ti ulo na. Ipakita kan kuana, asak pay laeng ti ama. Medyo na ti kawakitidaran ko ang nagsubli, nana si Mang. Iso ang medyo na ibayagak. Pasensya kayon. No siyak, maawatak balasang ko. Angam ni senyora, atapon na ang nagbalog ka. Anya? Ne, saan? Jak to aramidan dayta. Mamatiakan ka, lay ka balasang ko. Amang ano anya ti aramidan ni senyora kanyak, nana si Mang. Tinasayaat. Mapankalaangan iti ayan na. Nana, Ingkan, agpakita ka kunkwana. No agdamag, ibagam kunkwana tipudno. Sigurado ka iti ibagbagam? Amangan no agul-ulbud kalaeng, Laika. ay, saan? Senyora, agpaiso ti bagbagak. Laglagi pam, jak kayap ti ulbod. Sa anak nga agululbod, senyora. Ngala, agsubli ka nga rodan iti ayan ni Simang. Tulungam iti aramidan na. Agyamanak, senyora. Madlaw matket di nga agsasao iti pudno ni Laika. Kan makita kat talaga ang nagagat. Nairwam iti trabaho. Adda nagsardeng alogan iti batog. Nagbusina. Nilakit di amado ti simmangpat. Ayan ni Albert. Adda iti silid na. Anya nga oras sa simangpet. Nasapa. Agsapa lang amin ti klase na no kastoy nga aldaw. Awanen ti malam. Dituyin balay anang aldaw. Kasta ya. Nasayat nga rod. Nga maguray ka. Apayasap sa pulam ti anak ta? Kayat ko ang makasarita. Nga maginanak pay. Iti kasta, makapagsarita kami anaimbag. Kumusta ti damong alda mo iti pagadalan, iha? Okay lang, Papa. Naamamok ti gayam ni Albert. Inyam amunakan ka? Saan? Siyak tinangi pamuspusan. Iso anagam-amu kami. Kinapudno na. Idi pa'y ang enrollment anam-amok ni Dan. Kasi nga Dan agayam ni Albert. Iha, amangan mo't no kumpurmila a klase ti tao daytan adan. Aklunak, Papa. Saan akas kada tayo ni Dan? Anya, apay nga rod, amakigayem ka kankwan. Papa, anya kakadi. Gayam ni Albert ni Dan. Amangan no anya ti mapasamak. No jak aklunan agayam, ti gayam na. Anya? Ngam di ka agdanag. Ipakitak lakin ni Albert. Akabailak agayaman dagiti gagayam na. Tapno saan nga agduwa-duwa kanya. Ikagumak at anangan ti makisarita kini Albert. Padasak nga lang iti nasaya at asaritaan. Tano ipilit ko adagos ti kayat ko. Amangan wag subang kamilaeng. Sapay la kumata na pintas ti pagbanagan da ito ya panagsarita mi. Iti kasta.
Sanak mata na madanagan, nga mga no sana matuloy titulagan mi kini Fausto. Kuna ni Fausto abaybayan min da Albert ken Misty. Ngem kayat ko ti makasigurado. Papa? Albert, agtugaw ka, iho. Agyaman na, Papa. Kaya't da ka na makasarita kung naninana si Mang. Dayta tipod no, iho. Napatag namin dayto pagsaritaan ta. At da pa kay naigan na iti pamilya tayo. Anya dayta, Papa? Sigod na nasinged kayo kini Misty. Saan ka di? Amumiho, nasaya tatatao ti pamilya Fontanilla. Nasaya tatao ni Fausto. Nasaya at matatao ni Misty. Mabaling ka di, Papa. Diretsaan takon. Anya ti kayat yung ibaga? Saan kayo kuman nagpalpalikaw pa'y? Tangay, kasta ti kayat mo, iho. Sige. Patgan ka nga rod. Agur-urayak, Papa. Albert, kayat ko ang manugangen ni Misty. Anya ti isungbat ni Albert iti amana. Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti met direksyon ken musika June Ribotazo. Computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.